Nyob zoo na yom, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws dua. Hnub no ces kuj yog rov qab los tsom peb rab phom cua no rau cov phooj ywg nej sawv daws tau saib na yom, peb rau qhov tias nej cov uas tseem xav tau phom cua los yog xav yuav phom cua, saib seb ho raug siab qhov twg na yom, nyiam qhov twg los hu rau kuv laib na yom, khoom tsis muaj phab xa na yom, khoom tsis muaj phab xa. Saib leej twg ho xom cai qhov twg los kuj ho tiv tau tuaj laib na. Ces ntej peb saib rab tab tim kaum yom, tab tim kaum no ces yog 2025 no ntag. 2025 26 no na, zoo nkauj, thwv no mas sib heev na. Rau tham carbon thiab rau cov kav lus no thiaj mas sib heev na, leej twg nyiam cov khoom sib mas thwv no kiag no. Thwv no mas sib heev, khoom Sài Gòn na yom. Tab tim kaum nkas Sài Gòn na, rau tham carbon, khab nab yog 0.5 yom, 0.5 yam nkaus. Sawv twg ho xom cai, rab no yog kuv pab koj rau kav lus yom, cov kav 40 na, cov kav 40. Kav lus no mas phub pha xa npais na yom, yog tias yus nqa pais hav zoov tej los xa duaj na, koj ntsaws kiag npa lus xwb, nqa mus los yooj yim na. Sawv twg ho xom cai los hu rau kuv laib yom, rab no yeej tseem muaj phab xa na, tab tim kaum na. Ho dua li ces kuj yog khe xoom yom, khe xoom rab no kuv tsis tau nruab qhov lam na yom. Rab no nruab yog kav 50, kav thib khe hoo koov na, 12 kiau, tsis tau nruab qhov lam, rau vaus pab noj yom. Vaus pab noj ho yog taub cua kuj yog tham carbon yom, nej xav tau tham alu los pab koj laib na, pab koj laib yam nkaus, nkas Sài Gòn ib yam nkaus na. Sawv twg ho xom cai, khe xoom no tseem muaj phab xa na yom, muaj phab xa nyob ntawm tsev no. Ho dua li pem no no ces xuam ntau yeej paub yom, cov no yog condo ntag na, condo. Condo yog uas rab nruab nrab no yog cov kav 35 yom, kav 35 na. Ho ob rab, rab pem thiab rab nram qab no yog cov kav 50 na. Leej twg nyiam cov ntev los muaj phab xa na yom, cov lus los yeej tseem muaj phab xa ib yam nkaus. Sawv twg ho xom cai, ho yog tias zoo li nej yuav, nej yuav na yom, zoo li nej yuav cov ntawm no no ces tau cov xuj yam pem no, yog cov them no na. Kuv them yog cov pem no no na. Cov khoom them yog cov pem no, cov khoom xuj na. Sawv twg ho xom cai qhov twg, condo khe xoom, MC, tsis nco qab muab MC los review lawm na yom. Cia daim clip tau pais tso kuv mam muab uas MC coj los review na yom, review rau nej saib seb nej ho puas raug siab. Yeej yog nkas Sài Gòn ib yam nkaus na, tib co nkas uas hais kiag tias yog kev zoo xwb yom. Kav los kuv yeej nruab cov kav uas hais kiag tias kav zoo ntau xwb na. Kav no mas hais kiag tias kav thib khe mas xuam ntau yog cov liab liab yam no mas yog raug ntau xwb, kav ncaj ntau xwb. Ho tus kav twg nej saib yog cov kav hlau dub mas nws tsis tshua raug na, nws raug thiab los qee qee tus xwb. Ho cov kav liab liab no mas xuam ntau yeej raug xwb na. Seb leej twg ho xom cai. Ho zoo li cov ntawm no kuv nruab yog cov kav Indo na. Rab kav lus no yog kuv nruab yog cov kav Indo, kav uas 12 kiau cov kav Indo kav zoo na. Hais kiag tias cov kav no no ces yog uas yuav mus lawm ces yeej tsis phib vaam li na, cov kav no kuv dhau cov kav zoo xwb na. Ho zoo li thib khe pem no los yeej ib yam no yom, yog cov kav liab yam no ces kuv ham pab kav rau nej coj mus tua li na. Seb leej twg ho xom cai qhov twg los hu rau kuv laib na yom. Phom kuv ham pab kav na, muaj ham pab kav tib si. Seb leej twg ho xom cai. Las loos cov kav no nej coj mus tua ces las loos 50 mev na, 50 mev nej tua tej phiaj luaj nkaus taub teg los yog luaj nkaus li tej hau uas huam xwm, naj ntwm huam xwm na yom, luaj nkaus li ntawd. Nej coj mus tua cov phiaj luaj ntawd xwb ces tsis ua cas li na, tsis phaj li na. Ham pab kav luaj na yom, coj mus tua hais cuag yus khav khav na. Khoom cov kav no muaj tsawg xwb na, cov kav no hais kiag cov kav Indo no los tsawg tsawg xwb na. Zoo li cov condo no kuj ib yam yom, cov condo no kuv nruab yog cov kav Indo nkaus xwb na. Cov kav Indo ces kuv mam muab nej saib os. Cov kav ntawd ces pas mas no ntag, zoo ib yam no na yom, rab no yog nruab cov condo, rab no yog nruab cov condo uas cov kav 50 na, tus no yog kav 50, twb yog kav zoo nkauj xwb na. Cov no me dua na, me dua thib khe na. Cov nws soob dua thib khe na, thib khe loj heev na, cov no me heev. Lub npe no ces lawv sau li no ne yom. Xws li ntawm lub npe ces lawv kuj sau tias yog uas pom tsis zoo, PD 12 alu na yom, PD 12 alu na. Logo ces nws pas mas no ntag. Cov kav no mas kuv hais kiag cuag hais cuag khav na yom. Hav pas kas rau nej coj mus tua 50 mev na. Tsis hais Condor tsis hais MCK xoom tas tib koj yog nruab cov kav no kuv hav pas kas rau nej coj mus tua 50 mev na. Tej phiaj luaj nkaus taub teg xwb tsis vij li na. Seb leej twg ho xoom cai los hu rau kuv laib na yom. Cov Condor pem no ces yeej nruab cov kav no tag nrho xwb na, ho rab no los nruab cov kav no ib yam nkaus na yom. Seb leej twg ho xoom cai los tiv tauj rau kuv laib na.